Bonjour à tous, c'est Elise. J'espère que vous allez bien. Hello everyone, this is Elise. I hope you're very well today. Aujourd'hui, nous allons prononcer les phonèmes A, E, I en français. Ce sont des phonèmes, des sons assez faciles, mais ils sont essentiels pour la semaine prochaine lorsque nous allons voir le son I. Today we're going to learn to pronounce the phonemes A, E, I in French. And they're rather simple. But because next week we will see the sound y, we need to first master the I and the E. So let's get started. Comme d'habitude, nous allons commencer avec la partie orthophonique, avec l'apprentissage de la prononciation du son A, du son E et du son I. Et ensuite, nous aurons la pratique de lecture de mots incluant le son A, le son E et le son I. So for the basics, we're going to start with orthophonics and learning how to pronounce the sound A, E, I. And then we will have the reading practice, the pronunciation practice, with reading out loud several words, including A, E, I. Let's get started. So the basics, which is orthophonics. Donc, those vowel sounds, they are vibration sound coming from the throat. Okay? There is no air blowing with those sounds. It's just a sound from the throat. With the vibration from the throat and a change of the mouth opening, we will create different sound. So we will move from A to I. A is with the open mouth. E is with the closed mouth, just like that, with a little hole. And I is a wide closed smile. Let's try from the large opening to the smallest opening. Ah, let's start again with the A. A, E, I. So it's a vibration and just change the shape, the placement of the mouth. A, E, I. And that's it. So A, E, I. I, E, A. That's it. I hope it helps. It's quite simple. Those sounds exist in the English language, so it shouldn't be so difficult. Maintenant, nous allons lire les noms incluant les sons A, E, I. Commençons. Un mari, a husband. Une chose, a thing. Une vie, a life. Les yeux, eyes. Une fille, a girl or a daughter. Un fils, a son. Un dieu, a god. Un monsieur, a gentleman. Une femme, a woman. Un ami, a friend. Un amour, a love. Un pays, a country. Le ciel, the sky. Un regard, a gaze or a look. Une ville, a city. Un pas, a step. Un bras, an arm. Un parti, a party. Un visage, a face. Une place, a place. Une année, a year. Le milieu, the middle. Une idée, an idea. Un travail, a job or work. Un peuple, people. Un matin, a morning. Un besoin, a need. Un lieu, a place or a location.
And now we'll read at a normal speed. Un mari, une chose, une vie, les yeux, une fille, un fils, un dieu, un monsieur, une femme, un ami, un amour, un pays, le ciel, un regard, une ville, un pas, un bras, un parti, un visage, une place, une année, le milieu, une idée, un travail, le peuple, un matin, un besoin, un lieu. Les adjectifs. Certains adjectifs incluant le son A, E, I. Some adjectives including the sound A, E, I. Petit ou petite, small. Immense, immense. Entier ou entière, full. Seul, alone. Premier ou première, first. Vieux, old. Bas, low. Heureux ou heureuse, happy. Politique, political. Possible, possible. Public, public. Pareil, pareil. Same. Bleu, blue. Social, social. Triste, sad. Joli, nice or cute. Patient, patient. Tranquille, calme. Amusant, amusing. Dangereux, dangerous. Absent ou absente, absent. Assis ou assise, seated. Calme, calm or quiet. Jaloux, jalouse, jealous. Et maintenant, je lis normalement. And now I will read normally. Petit, petite. Immense, entier, seul. Premier, première. Vieux, bas. Heureux, heureuse. Politique, possible. Public, public. Pareil. Bleu, social. Triste, joli. Patient, patiente. Tranquille, amusant, amusante. Dangereux, dangereuse. Absent, absente. Assis, assise. Calme, jaloux, jalouse. Les verbes, certains verbes incluant les sons A, E, I. Some verbs including the sound A, E, I. Demander, to ask. Ressembler, to look like. Regarder, to look. Venir, to come. Tenir, to hold. Devoir, to have to. Parler, to speak. Savoir, to know. Passer, to pass or to cross. Arriver, to arrive. Devenir, to become. Sentir, to smell or to feel. Attendre, to wait. Sortir, to get out. Vivre, to live. Reprendre, to retake. Revenir, to come back. Cacher, to hide. Appeler, to call. Partir, to leave. Jeter, to throw. Écrire, to write. Ouvrir, to open. Marcher, to walk. Finir, to finish. Rire, to laugh. Garder, to keep or to go out. Now normal speed. Demander, ressembler, regarder, venir, tenir, devoir, parler, savoir, passer, arriver, devenir, sentir, attendre, sortir, vivre, reprendre, revenir, cacher, appeler, partir, jeter, écrire, ouvrir, marcher, finir, rire, garder. And the last page that we will be working on is les adverbes avec les sons A, E, I. So some adverbs with the sounds A, E, I. Si, if or so. Là, there.
aussi, as well, alors, then, peu, little of you, jamais, never, ici, here, oui, yes, déjà, already, maintenant, now, assez, enough, seulement, only, mieux, better, dessus, on top, dessous, under, d'abord, first, doucement, gently, cependant, however, vite, quickly, tard, late, parfois, sometimes, partout, everywhere, hier, yesterday, lentement, slowly, gratuitement, freely, mal, evil or bad. Um, Normal pace, donc lecture normale. Si, là, aussi, alors, peu, jamais, ici, oui, déjà, maintenant, assez, seulement, mieux, dessus, dessous, d'abord, doucement, cependant, vite, tard, parfois, partout, hier, lentement, gratuitement, mal. Voilà, c'est tout pour nous pour aujourd'hui. That's it for us for today. I hope you enjoyed. And I will see you around. Next session, we're going to do everything about the numbers, the dates, the hour. So it's going to be a very interesting class. So stay tuned, make sure you're subscribed to get to the class about the numbers. C'est tout pour aujourd'hui pour le cours sur AEI. J'espère que ça vous a plu. Pour le prochain cours, nous allons voir tout sur les nombres, avec voilà les pourcentages, les dates, l'heure, tout ça. Donc, je pense que ce sera un cours très intéressant. Donc, assurez-vous bien d'être abonné et je vous vois la semaine prochaine. Merci beaucoup. Bye.